Betari. Puniki sampun minakadi wénten watangan matah. Durus-durus tampekin titiang. Dok lempeng né. Né jani ada lakar padaksinan. Ikit-ikit dapat dulu jani. Niki sané mangkin. Watekin sisian singgih Paduka Betari. Mangda minakadi ngrehang, nglina citu, makurah, majamas ring sajeroning panjang bangké wong pejah. Wah, yan mangkali. Déwék. Sisian mémé né mawet uli jagat Dirah, jani bacepukan édénan sangih kan calén nyainé makejang. Jalaran pangrehan i déwané, né ada padaksinan, patut dini masuci-suci, mahias-hias déwa, kéngkén, kéngkén. Nah, adén-adén mau ajak makejang, né sisia né. Dirah diraja, jani suba édén kabisannyané réhan jani dini ada watangan matah, men kéngkén nyai, ngiringan apa sing? Nah, kéto nyai main, nyai main. Sisia ling pépén gréges, lautan-lautan jani édén-édén kabisaan nyainé. Mai, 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 pokah, mréné, mréné, mréné. Mari kanang. Maka sawan ikang wang. Déwa. Tunggalan keneh ikani. Lakar mangrana sika. Lumaku winani to bersama lembaga. Manganesinani to, manganesinani to, manganesinani to. Wah, genap mangkin bareng mangkin gurih, gurih, gurih. Inggih, sami pada durang, ipun sisian Paduka Ratu. Wénten kawinawa yata ri kramanira watek ingkang sisa. Yata simang-simang malikaneng sawang kang. Tiang matur majeng ring suryan titiang, Gustin titiang, lan Ratu Ida Dané Krama riki ring sajebag jagat Seronggo. Titiang pengayah Ratu saking paguyuban Cawan Bali. Boya ké titiang wikanang Ratu riki ring sajebag jagat Serongga sampun pawikan. Titiang berterima kasih banyak, taler pemuda dué sampun rapi pisan. Sida mamagi antar ayah-ayah titiang mriki mata ngayah watangan. Sané purun titiang riki ring sajebag jagat Serongga. Menawi ta suryan titiang, gustin titiang, lan Ratu Ida Dané Krama sané uning mlajah ngléak. Tur ané bisa ngléak nika undangan titiang, pasti nu mlajah lambat. Ané bisa ngléak. Nyatia titiang sampun rereh titiang sareng Mangku Dalem. Sampun duang minggu. Mangkin sampun titiang mata watang mriki, durus mangkin sentokang kawisésané, pang ten pocol mlajah ngléak. Pang ten bénjang pungkur wénten saget cucu bakat anggén tumbal, menawi nyama braya bakat sakitang, menawi uning sesawangan, menawi demen keplak-keplik jak balin watang titiang. Ekstra untuk léak riki ring sajagat Serongga. Pang ten pocol ngaturang tinggung ring pura dalem, ngaturang sorotné tua-tua. Nika madan léak nista. Sing sida lunas dén utangné mara mayah bunga niki. Yén maan saja mara menék bunga. Nu bajang, kondén kotor kain, kondén tawang nak ngwaningan, to mara lunas utangé di Ida Betara di pura dalem. Yén sing kéto pocol mlajah léak. Sing maan léak ané bajang. Jit Mangku Dalem dadi alih, to buin menék pangkat iba dadi léak, diolas niki léak Serongga. Duk nirin sampun tiang polih ngayah. Mangkin malih suéca Ida Betara riki ring dalem. Malih titiang sida ngundang watek léak riki ring sajebag jagat Serongga. Menawi wénten nonton saget riki kepak-kepik saget titiang, durusang. Titiang ngetohang Ratu Ida Dané titiang riki ring sajebag jagat Serongga. Pang ten niki kadén bisa ngléak, to saget bisa ngléak. Mangkin sampun sentok kawisésan. Pang ten benyah karaga di purian. Iring ajak ngraga mangkin riki ring sajebag jagat Serongga. Pang sida bersatu, yén suba sida mabesikang pastika sampun aman. Nika pinunas titiang, nika mawinan titiang ngayah undang, tetuek titiang boya sapunapi, pang sida dedek jagat riki ring jagat Serongga. Pang ten pocol bin ngajar ngabasa Kasi, bin ngelon ngabasa Kasi, paling ngalih balian. Amun beneh ngalih balian, balian sing léak, pragat jaya. Tan sida léak niki ring Serongga, nah, lo to mangkin niki. Léak cemang. Oné ririh. Mangkin sampun sentok niki watang titiang. Tan sida léak cemang, léak kesian. Lodong malih kidik di sisi niki léak lebih. Tur kaja, tur kelod, diolas. Édéngang kawisésan niki apa-apa. Tan sida mintona watang niki mirib kula sibuk ngalih bé. Pun ket kelod, mangkin niki baléran. Léak Abian Basi. Oné kelod kauh canggih léaké. Ada nak nerang keprik ngebedik ujan lantas. Tiang betén nyelonarang itu ujan ngo. Ada tukang ujan ini, mai. Mumpung tiang nu maurip, mumpung tiang nu ngidang undang léak riki. Ngajan bebedik bang gigit, kadi angkling. Riki, kabetan, riki, siangan, béh, di siang betén titiang mrika. Mani semeng kisi-kisi teka mulih. Kadén lagi apa? Ngidi bekel. Baliané sing ngelah bekel. Balian lacur. Panjela ketek kapah-kapah. Bang hukum ngléak kapah-kapah. Lo dangin malih kidik léak tulikus. Ngajan ambil bedik kadi léak belah pané. Jag dija ja tukang pabrik léaké. Yén saja mula dasaré uning, dasaré ngléak, sap mirib pangléakné, nunas panugrahan kén Ida Betara di dalem. Yén sing ada kapica panugrahan Ida Betara Dalem sing bisa ngléak, kereng melajah ental, kereng melajah dasra pocol. Niki undang titiang ring dija ja magenah spiritualé. Ngiring mangkin ajagang pang saja ngetohang Bali, pang saja ngetoh nyama braya. Pang ten sampel kémanten ngaku pican Ida Betara ring dalem pét, pican Betara ring dalem dini, wimani ada ngalih panglantih. Pang dasang pesu ikut timpal engkel kedék baliané. Wenang wénten léak di Pura Dalem, napi tetuekné? Yén ada ngusak-ngasik jagat Balié, demen ngaé rugara, to wenang bedané tadah. Sing ja nak nang ngaba cetok, nak ngojék jamah timpalé, bocol iba badin jang léak. Ngauhang malih kidik malih bos léak bitra, pang puas niki to. Saget jaga titiang malih bos nyén to. Nika sedori léak Sanur. Tan wénten léak bitra mriki nang ukud, lapat-lapat. Pas liu calonarang mangkin di dalem puri wénten. Di ukur-ukur wénten, bingung léak jani dija alih to. Sané mangkin pamucuk niki léak ring sajebag jagat Gianyar. Ring dija ja magenah. Titiang mapesengan Jero Wayan Darma, titiang Delod Pura Batan Kepuh ring di Wanayu. Pang denah léak saget kema melali. Pang puas. Tan sida léak sajebag jagat Gianyar. Sané mangkin léak sajebag jagat Bali. Ring dija ja, sakangin-kangin, léak Karangasem. Urun titiang, tiang tan makirig, ngetohang dasar tiang ané patut. Tiang tan sebet mati dadi watangan, tiang tan sebet mati dadi kaunang. Niki satia wayang titiangé. Panten jak gelar gelur, gelar gelur, pah jak bingung tiang nepuk jero mangkin. Ngaku sakti liu, ngaku dueg liu. Makalung badadi dasar sing ada nyak ngaku belog. Tan sida léak Karangasem, léak Bangli, léak Jempai, léak Sanur, léak Tabanan, léak Negara. Lah, posisi kaundang. Titiang sampun sering titiang ayah nak ten taén tiang nepuk léak. Menawi jejeh léaké bos kéné liuné niki yusné. Malih bos rauh di sétra wé. Tan malih bos di sétra wé, wéh titiang wanang léak riki. Abulan pitung dina. Pang maan mabrik misi. Tiang tan ngemang seumur hidup tiang kal mati, boya tiang wikan tiang kal mulih. Niki anggén titiang sejarah. Di tatkala titiang kantun urip pang sida titiang ayah majeng ring Ida Betara sané malinggih ring dalem srangga. Niki anggén titiang, boya tiang sakti nénten. Tan wénten manusa sakti sira ja ngaku sakti. Bin mani kal mulih ya. Kal ngalih meter tengah, patuh ajak mulih. Done ngaku sakti-sakti di gumi Bali ya. Senu medal ring pranan ibu, do ngaku sakti mabawa amis, nu mawap getih, mawap kelamat. Kondén dadi betara, jak bos saget ngaku sakti. Iki bantiang piteket tubuh niki sapa sira, Jo? Yén tan puas kén undang-undang titiang iki, bejang buku rereh titiang.